Malɛ. Cɛ nɛr kɛ malɛ. Ɛn dämandun kɛ bɛl pal. Dɔ̱ŋ bi rudun a ŋa̱c kä dɔ̱ŋ ci thandun a bä ŋa̱c. Ya, cä video mi lat go̱o̱rä wä tëëk mi dee bi lar. Kiɛ tëë mi dee bi thop la lo̱k. Video mɛ kuacä dee rɛ kä Honorable Gatluak Buɔ̱m Pal. Ya. A jɛ dan kän thilɛ kan mi ruac. Kɛ thilɛ video mi cä mi lat. Mɛ bä ruac thin. Ya, mi cä wä lar duɔ dɔŋ la. Dee ran nɛ la gɔr an duɔ. Ya, so, message mɛ kam jɛ Gatluak kɛnɛ ni kɔkiɛn tin, ti liŋ ruac in, lɛ rɔ kam Gatluak kɛnɛ gat ti la kɛn ŋa̱l a rɔ. Kiɛ dee cɔl ji̱ duel Kuɔth. Ya, mɛ latdä ɛ luäk cɛn lat ni ɣöö cuɔ̱ŋni, cuɔ̱ŋ kui̱ Gatluak kiɛ cuɔ̱ŋ kui̱ ganɛ ti ci jɛn lat ɛmɔ. Ya, luäk, dɔ̱ŋ ci ran nɛn ca mi tɔt ca puɔth ɛmɛ kɛ nɛnɛ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca Baibol ca dee gak. Kä mëë cop ɣöö ca Baibol ca gak. Dee ŋɔ bi raan gak mini puɔ̱ny Kuɔth. Ya, cä mi tɔt gɔ̱r nɔmɔ nan. Cɛ lɔc lɛ Jɔ̱ɔ̱n ca gɔ̱r tiɛm bä lar. Mɛmɛ, palɛ thom jɛ la luäk kä gat bum ni Gatluak. Dɔ̱ŋ ci ɛn kɔrɔ tëëk ni di la ja gɔ̱r ɛn message ni. Ti luäk jɛ kɛ di bedi te thin kɛnɛ ni tin la rum kɛ jɛ. Ɛ ram kɛl thin diɛ ca kɔn gɔ̱r message. Kiɛ ca dɔ̱ kɔn post mi la post luäkä. Kɛ ɣöö ci ɣöö jiäk di bet, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ mi tëë mi go̱o̱r bi ŋa̱c bi yi̱k lat. Yɔ mi kuɔl te mi jiäk thin ba yi kulɛ gak ni tin ŋa̱c kɛ jɛ. Ba yi kulɛ jiök ɛn ɛmɛ ci thuɔ̱k. Thuɔ̱k jɛnɛ, jɛnɛ, jɛnɛ. Mi ji̱n ci thuɔ̱k wä ji̱n ram la dɔ̱r bi thuɔ̱k bä bi kueŋ piny. So ɛ jɛ luɔt di bet kä. Duŋni ɣöö nɛy tin ku di bet kɛ gat bum Gatluak. Kiɛ ti la ŋa̱l a rom jɛ. Cikɛ nɛy ti gɔw. Ko ci kɛn pek kä man lat kɛn kɛ Gatluak. Kiɛ ci kɛn go̱o̱r bi kɛn Gatluak bi kɛn nɔŋ rɔ. La kɛn wiaa yɛn a bi la bikɛ kuɛn Gatluak. Bi kɛn di bediɛn bi kɛn ɔ naŋ kä politic Gatluak. Kɛn wiaa cɔ mɛn ɔ Gatluak cɛ fail kä politic. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ ca lɛn kɛɛl. Ɛ ɣöö ji̱n politician cɛ i̱ pen ɔ di mi dɔ̱diɛn di lat. Cɛ i̱ pen ɔ di ruac Kuɔth di lat. Ya, ala di bet kɛ rɛw. Ɛ ɣöö ji̱n go̱o̱r ɣöö thuɔ̱kdu mɛn latdɛ. Ba liŋ kɛnɛ tɔ̱ bikɛ rɔ tiɛt jɛ. Kɛnɛ ɣöö di tëëkɛ thuɔ̱k mi go̱o̱ri mi bi ŋa̱c mi ci ku liŋ kä kɛnɛ tɔ̱ dɔ̱ŋ mi nɛy tɔ̱ bi kɛn inaŋ. Kiɛ bi kɛn riɛt kä side, kä side ti kɛn thi̱n. Ɛ jɛ luɔt di bet kɛn ɛmɔ. Mɛn kula luɔt dee jɛn ɛ ɣöö ji̱n gat bum ni Gatluak dee yi di bet duŋ Christian ti kɛn ɛmɔ dee yi lɛ mɛn ɣɔn kɛ käp tɔ. Kiɛm ci jɛn di channel ɛ ta̱a̱n la di kɛ jɛ di yi lɛ mɛn gɛr. You know, ala mi lat duɔl a nyɔɔt i̱ Bible thi̱n. Ci nɛy ti ŋuan ci kɛn a nhɔk. Mɛn yɛn ram ruac a can dee nhɔk. You know, ɛn tëë mi lo̱kä mi kual la lo̱k cɛn bi lan ɣöö cuɔ̱ŋ kɛ nɛy ti la debate kɛ ji̱ kä cɛn bi lan ɣöö cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ just thop bi la lo̱k. Ɛn mɛn bä bɛ kɛ lo̱k kɛ ji̱ ala debate du jɛn a gat la wɛ but ala ba ciaŋ politik du ba wä nyɔt. La bä cop ko la di jɔr kɛ kui̱ politik. Kä ŋäc ji̱ naath ci kɛn thuɔ̱k ɛn lat kɛ kui̱ politik. Ci riw naath ci kɛn nhɔk. Ya, kɛl mi ŋa̱c ɛn mɔ. Ci ma ji̱n kɛ rɔ ɛn gat Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci rɔ jiɛc jɔl a lat thuɔ̱k. Kɛ ɣöö dee naath gɛr di kiɛ ta̱a̱n tuɛt kɛ naath juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. I̱ cɛ bä, ca jɛ nhɔk ani di ŋuan. Kä Nuɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ tëë thi̱n ci ji̱n kärɔa. Mi kual lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Ala gar tin ku debate kɛ ji̱. Lakin bɛ cuɔp mɛni ɣöö i̱ ci pel kä politic. Kä lakin bɛ mathin mɛni ɣöö kiɛ ji̱ ram mi jiääk la ji̱ la problem na tuɔɔk. So tɔ̱tɔ̱ ci kɛn gɔw. Duɔ̱ɔ̱p la rɛy ci kɛn gɔw i̱ ji̱n politic du ci just a politic ba mi la ni kɛ thok bɛ politic mi ci ti ŋuan ci kɛ rɔ diɛl la kɛn. Cɛ cop kɛ ɣöö ca ji̱ näk. Lar yɛ ca ji̱ näk kɛ ɣöö ca gat kɔr ti ji̱ kɛl. Ci kɛn ŋoth thi̱n. So ci ri ram ca näk. Kɛ kui̱c mɔ thilɛ ram, ci nɛy ti ŋuan kɛn ci kɛn ji̱ nhɔk. Kɛ ɣöö ca min thuɔk ɛn lat ca nɛn kɛn. Min kɔn luɛk ɣöö mi ca politic du nyɔt. La ji̱ jɔɔr kɛ jɛ ɛn politic mi ci ji̱ näk. Cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa. Latdä ni ɣöö mi ti kɛ debate duŋ duël Kuɔth ŋot guurɛ. Go̱rä bi debate kɛ nɛy ti gɔw ti bi ka̱m ni ji̱ reason ti dee kɛn gɛr kɛ kiɛ dee kɛ di gɛr kɛ. Ɛ jɛn luɔk dɛn mɔ ce̱tkɛ mɛn te ci mɛn te wur yal kɔn ka̱a̱c cɛ ruac ni. Ɛ kɛn gat tin la ran ruac kɛ evidence kiɛ kɛ reason. Kɛ ɣöö kɔn ka̱a̱c go̱o̱r ɣöö dee ji̱ naŋ, dee ji̱ nööŋ rɛy Kuoth, dee ji̱ nööŋ kä riet tin ken liŋ kä Baibol. Ji̱n bä nɔ bä lät ni ɣöö bi na woc kä mɛn ci na confuse kä Baibol kɛ ɣöö seem like lät ni ɣöö ci na bath kɛ ɣöö guɔ̱ɔ̱r kä Baibol. Ya, can bi luɔk kä ma lat iloŋ just luɔk, lat ni ɣöö mi ti kɛ nɛy ti bi debate kɛ about Christianity. Go̱o̱rä bikɛ select kä bikɛ ŋa̱c kɛ ŋa̱a̱nä. Kɛ nɛy ti ci dee kɛ cop bi lat ni ji̱ jɔɔr bikɛ puɔ̱ny lat bikɛ na päl, bikɛ ni kuɛth. Kɛ mi dɔ̱diɛn mi ci jɛn lat yɛn ɔ. Thɛm rɔ dee ral kuɔth ni ji̱n kɛ luɔk ji̱ ram mi cɛ itɛn lo̱ŋ mi kui̱ Kuoth. Ɛŋu lar mɔ nɛnɛ ɛ ɣöö ba puɔ̱ny lat kɛ ba bɛl ba yi kuɛth kɛ mi dɔ̱diɛn. Cɛ gɔaa ɛn, lo̱k ɛn jɛ lo̱k ɛ ɣöö lo̱k ɛ mi bi kuɛth mi ba wä ŋa̱c ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ juɔ̱ɔ̱r ɛn kɔ̱kiɛn kui̱ lo̱k ɛ jiäätdan. Cɛ tëëk ɛ gat kɛl mi ci puɔth ɛnɛ gat mɔ cɛn ciöt ɛ cɛn ɛ tit. Ni kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ jiääk i̱ danɛ te na ko̱o̱r mi jiääk kɛ bär. Cu puɔth kɛ lat kɛ ji̱ jɔ̱ɔ̱r lɔ cua wä ciɛɛr mɛ bär. So tɔ̱tɔ̱ ci kɛn gɔw. Nyin kɔn ci kɛn pek kɔn kärɔ. La kɛn a rat. Dɔ̱ŋ ci ɛn kärɔ dɔ̱ŋ tëëk nɛy di ci ji̱ luäk ɣöö di kap yɔ̱ŋ ɛn di bet duŋ Christian ti kɔn mɔ. Kiɛ mi ci jɛn. Ca lan ɣöö tɔ ci dee te mi dee gak kä Christianity kiɛ kä Bible. Kɛ understanding kiɛ kɛl dɔ̱ŋ tëëkɛ mi go̱o̱r bi ŋa̱c. Mi ci rom yɛn nɛy ti gɔw ti kam ji̱ reason ti gɔw dɔ̱ŋ dee kɛn ni nööŋ bi kɛn woc kä ta̱a̱ misunderstanding kä min ti kɛn. Kɛn ɣöö di na nöŋ rɔ kä duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r ɣöö dee na wä thi̱n. A kɛn rɛw ti a kɛn la cɔal kɛ debate. Ji̱n go̱o̱r ɣöö bi rɔ nöŋ na go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn nöŋ. But nɛy tin ku debate kä ci kɛn go̱o̱r ɣöö bi kɛn nöŋ. Lat kɛn i̱ jɔl which is mi ci lɛ wä guic kɛ ci kɛn nɛy ti ku ci kɛ ji̱ duël Kuɔth cakɛ dee cɔl ji̱ duël Kuɔth. Kɛ kɛn kɛn Kuoth kɛn kɛn luɔ̱ŋ kɛn la di gɔaa. Ma mi kɛ ji̱ duël Kuɔth dee kɛn go̱o̱r bi kɛn gɔɔy Kuɔth kiɛ gɔɔy Christianity kä kiɛ ma la thuɔ̱k kä Christianity. Kiɛ bi kɛn la di ɛ bi kɔn bin. That ɛ jɛn la lat kɛ Christian ɛ ni di Christian. Caŋ ni ji̱ Seventh Day Adventist kɛn ji̱ Seventh Day Church of God. La kɛn te di ben dit pany lɔŋ ni wal. Kɔl kui̱ ni te ni wal ni kɛ ta̱a̱ mi ci wä kɔrun da̱ŋ wal something di ci wä around 2009 to 2008 tɔnɔ. Ni puɔ̱ny thok dal koc dan la ji̱ ka jiäk la lät ji̱ bik nyieeny dɛ. But thilɛ jɛ ci na nyieeny. Ana thɛm rɔ kɛ reason. Kɛ evidence kɛ lat kɛ ruac Kuɔth ca ci nyieeny na ruac Kuɔth ci mi dee tɛɛr kɔr. Ɛmɛ lat ni lɔc na ko ba ŋa̱c. Ram kɛn ŋa̱c. Lat ni ɣöö cä wä bär ŋɛn ca dee go̱r dee lɛl cɛ kɛn video mɛ. Lat ni ɣöö kɛn nɛy ti ku debate kɛ ji̱. Go̱r ɣöö di kɛ gɛr. Go̱r ɣöö bi debate kɛ ram ŋäc ji̱ to just like ram lɛ yɛn muɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö debate cɛ mɔ kɛ ram kɛn yɛn muɔ̱ŋ bɛcɛ. Go̱r thuɔ̱k kä Bible di nöŋ. Ram mɔ go̱o̱rä thuɔ̱k dupä mɛ te ji̱ mɔ di inɔŋ. So that's it. Kɛn nɛy tin la wee cu kuɔ bikɛ ji̱ kueth kiɛ bikɛ ji̱ lat jɔɔr politically kɛ kui̱ kä ɣöö ci Christian di ci nyɔt. Cikɛ Christian. Ya, cikɛ Christian. Gua̱n ram mi cikɛ wur yɛl kɔŋ kac kɛ cɛ ruacɛ kɛ puɔ̱nyni ruacɛ kɛ ridhäni kɛnɛ jɛ attack. Yio̱k ni ji̱ ji̱n kɛ luaak nɛmɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛn iliŋ. Ya, go̱o̱rä bi liŋ nɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p nɛnɛ. A kɛ ridhäni la kɔmɔnɔ. Ya, ca wä bär rɛwdɛ wëë kä a nɛy ti kɔn ɛn kukɛ luaak kui̱ defend. Tin la do̱ cakɛ luaak ca dee gak. Thil ram kɛn ca gak. Thil ram kɛn ca gak. Mi ni kɛ luak puɔ̱ny kɛn lar ca gak. But lat ni ɣöö cu puɔ̱ny lat kɔnɛ kiɛ di ben lat kɔnɛ. Cu päl a bu la ni a jɔr la bi duɔ̱ɔ̱r tɛn in ti kueth. Ci mɔ gɔaa cɛ i̱ bi luɔk ji̱ ram mɔ. Wi̱c i̱ the cuɔ̱ŋ bä. Ko ji̱n mi thil reason ti bi kam kɛ luaak. Cu go̱r bi debate kɛ Gatluak. Mi ci go̱r di Gatluak nɔŋ kä thuɔ̱k ɛn ŋi̱ci. Cu go̱r bi debate kɛ Gatluak. Ku dɔ̱ŋ bi lɔcdu waŋdu go̱r bi Gatluak bi kueth. Jiök ni yɛ Gatluak ca dee kɛn ca gak, tharam kɛn ca gak. Mëni ɛn dee gak jɛ kä cɛ ben ɣöö i̱ dan ram kɛl kä nɛy ti ŋuɔ̱t kɛ Gatluak. Ɛn bia te mal jɛ mathi tɔt go̱r kam i̱.